Nyob zoo, hnub no kuv los rov qab los thaij ib qho video me me aiv tso rau nej saib ne yom. Es kuv rov qab ua dua ib daim paj ntaub tshiab lawm rau qhov tias kuv yuav ua rau kuv tus hlub tas ces kuv ua rau kuv yawm txiv na, ok. Ces kuv ua ib daim thaj phuam dawb dawb no rau kuv yawm txiv, rau qhov kuv xav hais tias kuv ua los ntawm txoj kev kuv hlub kuv txiv na yom. Kuv hlub kuv txiv es kuv ua ib txoj thaj phuam dawb dawb rau kuv txiv tau saib hais tias yog nws tus ntxhais ua rau nws no na yom. Ces kuv tseem tab tom ua yuav tiav tshuav me aiv no xwb na, ok. Tshuav me aiv no xwb ces kuv ua tiav lawm thiab lauj. Es kuv tsis txawj sau ntawv ces kuv sau tau cov ntawv ntawm kuv daim paj ntaub no tsis tshua zoo nkauj tab sis thov nej cov phooj ywg sawv daws nej saib no ces zam lub txim pub kuv thiab na. Es kuv lam thaij hais tias yus txawj li cas los yus ua li ntawd no yom, ok. Ces kuv tab tom ua kuv daim paj ntaub no ces kuv yuav thaij rau nej saib thiab. Kuv yuav los kaw ib qho me rau nej tau saib hais tias kev yus txawj li cas ces yus ua li ntawd xwb. Yus yog neeg, yus xav tias yus ua tau ces yus ua tau xwb yom. Ces kuv ua daim paj ntaub no hais tias kuv yog kuv txiv thiab kuv niam nkawd ib tug ntxhais, kuv hlub nkawd li cas es kuv tsis muaj dab tsi los kuv ua tawm hauv kuv lub siab tuaj. Ok, kuv ua tawm hauv kuv lub siab tuaj es kuv muab rau kuv txiv from Christmas, ok. Yog nej leej twg xav tias yus yuav ua thiab no los ua xyaum ua es ua rau yus niam thiab yus txiv thiab na, ok. Yog li ntawd kuv daim paj ntaub tag nrho na yom, kuv ua tau tiav lawm, ua tau tiav lawm. Kuv ua tau tiav lawm es kuv yuav muab tso me rau nej saib ces txog thaum yog hais tias kuv ho ua tas es kuv muab ua tau complete lawm no ces kuv mam rov qab muab thaij rau nej saib dua na, ok. Es nej nyiam thiab no ces xyaum pais ua rau nej niam thiab nej txiv na, ok. Tag nrho lawm lauj, kuv Ok, zaum no tag na, tag lawm ces kuv muab rhuav tawm na, ok. Kuv muab rhuav ntawm lub pob ntawm no tawm. Daim paj ntaub zoo li no, rau qhov nws yog kuv txiv ces kuv tsis ua paj liab na, ok. Nws yog kuv txiv ces kuv ua paj daj thiab paj dawb xwb. Paj daj ces txhais tau tias nws yog kuv leej txiv thiab phooj ywg. Nws yog ib tug leej txiv muab txoj sia rau kuv es nws yog tus phooj ywg ntawm kuv. Ho paj dawb ces txhais tau tias nws yog kuv txiv, nws ua ib leej txiv zoo siab dawb paug rau peb tej me tub me nyuam. Es peb muaj txoj kev loj hlob los txawm tias peb yuav txom nyem npaum li cas los peb yeej tseem nco ntsoov nws tias nws yog tus muab roj muab ntshav muab txoj sia rau peb sawv daws no na yom. Ces kuv thiaj li ua li no xwb es txawm nej sawv daws pom los txhob xav li cas thiab txhob ntaus nqi li yam thiab tias ua cas nws yog tus ntxhais nws muaj ib daim paj ntaub rau nws txiv ua dab tsi no na yom. Ok, kuv tau tiav lauj, kuv tau muab coj pais liv. Ok, kuv ua daim paj ntaub zoo li no. Ces kuv tsis txawj sau ntawv thiab kuv tsis keej sau ntawv thiab ces kab saum no ces kuv sau hais tias ua tsaug rau kuv txiv tus muab txoj sia rau peb no na. Ok, kab hauv qab no ces kuv kuj sau li no thiab tab sis mas kuv tsis txawj sau ntawv ces kuv sau laib ntawm qhov ntawm no na, qhov ntawm no na, tsis tshua zoo nkauj. Ces daim paj ntaub sau tau yeej tsis zoo nkauj tab sis yeej ua tau daim paj ntaub haib kawg thiab na. Ok, ces zoo li no, zoo li no, ces kuv yuav ua los rau kuv txiv, Christmas rau kuv txiv na. Ok, es yog nej leej twg nyiam thiab no no ces pais yuav los yus los teb ces yus coj los ua na. Ok, es kuv tsis txawj sau ntawv, kuv sau ntawv dab dab tuag ces kuv thiaj li sau laib zoo li no xwb. Es nej sawv daws pom no ces nrog kuv nyiam thiab, nrog kuv nyiam kuv daim paj ntaub thiab na. Ok, li ntawd xwb, ua tsaug ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ok, tam sim no kuv muab ua tau zoo nkauj no na, ncaim no na. Ok, ces ib pliag no kuv yuav muab nws xaws. Thaum tom qab kuv xaws tau tag kuv mam nqa rov qab los show nej hais tias kuv xaws zoo li cas ne yom. Kuv plab mas loj tas li thiab. Kuv xaws zoo li no na, ok. Kuv ua kuv daim paj ntaub zoo li no. Txawm tias kuv txiv kuv tsis muaj dab tsi, kuv ua daim paj ntaub no rau koj xwb los kuv yeej yog koj ib tug ntxhais xwb, kuv txom txom nyem kuv yeej hlub koj kawg nkaus na, ok. Kuv zoo siab tias muaj koj ua txiv es koj muab txoj sia coj los pauv peb txhua leej txhua tus, cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus tuaj txog rau teb chaws Amelikas no thiab yug tau peb loj hlob, tu peb loj hlob los los kuv tsis muaj dab tsi, kuv muab txoj phuam no ua ib qho kev hlub koj ua txiv xwb los koj txhob xav li cas. Txawm koj tus ntxhais no nws tsis tau mus kawm ib zaug ntawv tom xub kuj es nws tsis txawj sau ntawv, nws sau tau ntawv tsis zoo nkauj li no los koj txhob xav li cas na, ok. Thiab ib daim ntaub dawb xwb ces kuv sau tsis tshua, nws tsis tshua nyob na yom, ces kuv sau laib tsis zoo nkauj, yaj xuab xuab los yog sau laib zoo li qhov saum toj no no ces kuj zoo nkauj zog, tab sis qhov hauv qab txawm zoo li qaib raub xwb los koj ua txiv txhob tu siab rau koj tus ntxhais na, ok. Txhob xav tias ua cas Christmas ib zaug kuv tus ntxhais muab txoj niag thaj phuam xwb, tab sis mas txoj thaj phuam no yog ib txoj uas kuv hlub koj ua txiv tias koj laus laus lawm, tsis muaj pes tsawg lub xyoo koj yuav nrog peb cov me tub me nyuam nyob. Kuv hlub koj hauv kuv lub siab dawb paug tuaj mus raws li res paj no, li daim thaj phuam no rau koj na, ok. Es kuv thov kom koj ua txiv nyob nrog peb nyob ntev ntev lawm yav tom ntej thiab. Txoj thaj phuam no yuav yog ib txoj ua rau koj muaj kev zoo siab hais tias koj tus ntxhais hlub koj tiag tiag hauv lub siab tawm tuaj no na, ok. Li ntawd xwb, ua tsaug txiv, tom qab kuv ua tau kuv mam coj rov qab coj los thaij na, ok. Li ntawd na. Tam sim no kuv tab tom ntsuas kuv daim paj ntaub na, ok. Kuv tab tom ntsuas kuv yuav muab nws xaws na, ok. Kuv tab tom ntsuas kuv yuav muab nws xaws. Kuv ntsuas kom xaws kom tau sib sib txig no na, ok. Ces koj yuav tsum tau muab ntsuas li no es koj muab nws txiav los nws thiaj haum haum, nws thiaj li ua tau lub scrunch zoo nkauj na, ok. Es kuv tsis txawj thiab tab sis mas kuv lam xaws xyaum li no, lam xaws xaws li no xwb. Es yog hais tias leej twg ho nyiam thiab los no los ho xyaum thiab na, ok. Koj muab ntsuas li no tau ces koj muab tau complete li no na, ok, daim paj ntaub no no. Muab ntsuas tau complete no ces koj mam muab maib kos, muab maib kos kom ncaj ncaj ces koj mam li koj mam li xaws na, ok. Txhiaj tau daim thaj phuam los txhiaj ncaj ncaj na, ok. Yog koj tsis kos li no no ces thaum koj tau daim thaj phuam los ces daim thaj phuam ua laus paus na, ces ua li lawv hais dab neeg ua laus paus nrauj cuaj leeg vau ntag na, ok. Koj yuav laib ntsuas kom haum tej kev mas nws thiaj thaum koj xaws tau los mas nws thiaj zoo nkauj os. Yog koj tsis ntsuas kom haum no ces thaum nws xaws tau los ces nws tsis tshua zoo nkauj na. Thaum ub peb nyob teb chaws Nplog ces peb ua thaj phuam, luag tias daim me khaub phuam phaj ntaub los so txiv leej tub tus txiaj ntsim kua, lub kua muag poob ces yog li no ntag na, ok. Ub, kuv plab mas loj tiag tiag li yom lawv yom. Koj taws tau, ces thaum koj taws tau tag ces koj muab nws liv, liv kom zoo zoo nkauj tau ces koj mam li muab nws coj los ntsuas kom haum seb koj yuav daim thaj phuam luaj li cas na, ok. Koj yuav daim thaj phuam luaj li cas ces koj muab nws txiav tau haum ces koj mam li muab nws coj los xaws rau daim sab hauv ces thaum koj xaws tau daim thaj phuam thiaj ncaim ncaim.